Aquí estaba saliendo en una CF Moto 450R, cuando vi a lo lejos un niño y me pidió que le diera al corte, ¿y quién soy yo para negarme? Una pregunta para ustedes, ¿no les parece que la CF 450 suena parecido a una MT7? ¿Qué dicen ustedes? Los leo en los comentarios.